Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Mate-isin Sebastião Noronha Soares to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato iha tuku 12 liu minutu 30 oras Timor-Leste ho aviaun Citilink. Mate-isin Samuel Sebastião simu husi governu liuhusi Sekretaria Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, hodi entrega ba família atu lori ba hala'o prosesu fúnebre. Diretór Jerál SEFOPE, Paulo Alves hateten, parte Sekretaria Estadu Formasaun Profisionál no Empregu seidauk publika sai motivu husi matebian Samuel Sebastião Noronha Soares nia mate, tanba seidauk simu rezultadu husi Polísia Investigasaun Koreia do Sul. Samuel Sebastião Noronha Soares mate iha Koreia do Sul iha loron 27 fulan Juñu tinan ne'e. Matebian moris iha Ermera loron 27 fulan Setembru tinan 1994. Samuel Sebastião nu'udar oan datoluk husi maun-alin na'in-neen, husi aman Celestino Soares, inan Jacinta da Cunha Noronha. Sin, hanesan ita hatene katak kona ida-ne'e ba mate ba dala 11 ona. I normalmente kuandu ita-nia alin sira mate iha Austrália, Koreia ninian, governu iha obrigasaun para atu tula fila fali ita-nia mate-isin ne'e mai Timor-Leste. Ita hotu hatene alin ne'e, iha dia 27 de junho nia hakotu nia vida liuhusi tara an, ne'ebé mak ita hotu-hotu, ema hotu-hotu asesu iha média sosiál ema asiste. I tanba ne'e maka horibainhira kuandu média pela primeira vez ba entrevista ha'u kona-ba oinsá prosesu lori mate-isin mai, oinsá governu nia responsabilidade para atu lori mate-isin ne'e mai. Horibainhira mós ha'u hatete katak ne'e garante 100% katak mate-isin sei lori mai Timor-Leste. Tanba ne'e maka entre mate sira ne'ebé mak mate iha Koreia ne'e termasuk prosesu ida ke lalais. Ita bele dehan lalais loos, dia 27 la to'o fulan ida ita lori tiha ona mai Timor-Leste. Mas restante ne'e kuaze ke nia han besik-besik to'o fulan rua fulan tolu ne'e, ita grasas a Deus. I família sira ami halo koordenasaun di'ak ona, ohin mate-isin to'o iha ne'e, depois orsida ami halo entrega ofisialmente mate-isin ne'e fila fali ba família para hodi halo tuir be kultura Timor nian. Hanesan ita hatene katak sira bá ne'e sai husi odamatan governu mak fasilita liuhusi SEFOPE, odamatan SEFOPE. Sira fila fali mai mós governu responsabilidade para entrega fila fali ba família, i atu nune'e família sei halo prosesu funerál ba nia mate-isin. Bainhira ne'e família mak sei deside. Adidu telefone tiha ona, komunika tiha ona, ami telefone tiha horisehik tiha ona, parese aban hanesan ne'e tanba ohin férias hela. I email ne'e tama tiha ona, ha'u seidauk lee email ne'e, ne'ebé ha'u labele fó sai lai. Se email ne'e fó sai ona, ha'u mós fó hatene tiha ona família, bainhira kuandu ha'u enkontru. No entantu, seidauk iha relatóriu finál mai husi Koreia do Sul, ita bele fó sai. I tuir informasaun ne'ebé mak ha'u telefone horisehik, dehan katak parese iha desizaun husi Ministériu Públiku, la'ós polísia, lae, polísia be investigasaun ne'e entrega tiha ona ba Ministériu Públiku Koreia ninian, Ministériu Públiku Koreia ninian, nia hasai ona relatóriu ne'e, be nia haruka tiha ona mai email, maibé infelizmente ha'u seidauk loke ha'u-nia email. Se aban hanesan ne'e loke email, ami sei halo i, ha'u mós, diretór ho ami, ami sei hamutuk para halo konferénsia imprensa ida ba públiku katak motivu husi mate-isin ne'e saida. Mas ne'e depende ba relatóriu ne'ebé mak husi Ministériu Públiku Koreia nian hato'o mai. Família matebian Lígia Soares agradese ba governu liuhusi Sekretaria Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, tanba halo ona esforsu hodi lori mate-isin to'o Timor-Leste. Katak ami-nia oan, Samuel Sebastião Noronha Soares nia mate-isin, hanesan ita hotu hatene, ami família sira ohin loron mai iha ne'e atu simu nia mate-isin ne'ebé maka durante ne'e ho servisu hamutuk ho parte governu, ho parte relevantes hotu, trata ona. I ami agradese ba prosesu hotu ne'ebé mak ohin loron ne'e ami hotu mai iha ne'e atu simu. I prosesu ba nia fúnebre nia rasik, tuir planu família nian ne'ebé iha ona, sei halo iha loron kuarta-feira, dia 21 de julho, iha rate Becusse. Aleinde aviaun Citilink tula mate-isin Samuel Sebastião, tula mós mate-isin timoroan ne'ebé mate iha Pakistaun ho naran kompletu Digno Sebastião Amaral, husi munisípiu Baucau, no mate-isin Prisca Sequeira ne'ebé mate iha Jakarta, Indonézia, husi munisípiu Covalima. Almeida dos Santos, Jaime dos Santos,